kanta ni Juan, ang Lord. Amen. Gusto mong Lord? Diba yun niya? Dalaygon ang Diyos nga atong Ginoo nga kada adlaw, amen, kada adlaw, amen. Dili nga sinimanang, dili nga tinuig. Kada adlaw nagkarga ka nato, naglog ka nato mga kaayuhan. The God, even the God of our salvation. Ang Diyos nga atong tag-iya sa atong kaluwasan, o ni Gingo ni David. Dalaygon ang Diyos nga